Tab tom nqis niag los noj khoom lawm ntag na. Noj kab txaus ces yus los noj khoom li tam sim no ntag na. Zoo nkauj tiag tiag na cov niag qaib no na. Noj khoom tag nrho ces tsau plab lawm ces los haus dej li nej tab tom pom ntawm no ntag na. Peb nyob pem toj siab ces yug qaib ces yug li no xwb. Tej lub sij hawm ces yus kuj mus yos kab noj, tej lub sij hawm ces yus kuj mus yuav khoom los pub raws li nej tab tom pom ntawm no ntag na. Nws noj tsau nws los haus dej tag ces nws yuav pais pw lawm ntag na. Nej saib vib thi pub qaib pub os ces pub li no ntag na. Muab cov xua coj los mus ntse dej, thiab muab cov zaub dawb no coj los mus rau nws noj. Cov os no txawm pub xua li no xwb los nws yeej loj zoo thiab zoo nraug tas kev li. Nws txawm noj xua xwb los nws yeej noj tau teb txias loj tag npaum li no ntag na. Cov qaib cov os no mas coob tiag tiag na lawv na. Tus tau coob thiab loj zoo tiag tiag na. Saib na, tus poj qab ntawd tab tom rhaub kab rau cov me nyuam qaib noj ntag. Ib leej niam hlub cov me nyuam ces hlub npaum li tus poj qaib no hlub ntag na. Nws txawm tsis muaj lub tswv yim laj lim mus khwv noj los nws yeej tuaj yeem los mus rhaub tau cov kab no rau cov me nyuam qaib no noj kom nws loj hlob los mus tiav maum tiav lau ntag na. Lawv txawm yog ib tug qaib xwb los lawv twb txawj khwv noj tag npaum li no, txawj nrhiav rau tej me tub me nyuam noj tag npaum li no ntag na. Li qhov nej tab tom pom ntawm no ntag. Koj saib cov me nyuam qaib no tab tom tuaj mus rhaub kab noj hauv lub nkauj npua no na, seb lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus seb lawv yuav nrhiav li cas no na. Coob tas tas tab sis nws mus ploj puag nrad tas lawm tsis pom ib txhia, ib txhia kuj tawm los nrhiav kab noj rau sab nraum no, ib txhia kuj nkag rau hauv tag lawm.